Welcome back to my channel, dunsanak family sadoalahnyo. Videonyo agak melenceng, tapi indak ado video syur, indak nyanyi-nyanyi, indak cover-cover. Khusus kini ko untuk menghibur dunsanak sadoalahnyo tentang maraknyo pelakor yang ado di nagari Minang. Laki tetangga, laki tetangga batanyo juo tu ha. Untuk apo? Sabananyo lah lamo kanai ati ka laki tetangga. Iko musuah nan paliang babahayo ko. Sebelumnyo, sebelum menyaksikan video dari Uda Baby, Tek Nur versus Tek Egi, jan lupo di-subscribe, komen, like, serta share ke teman-teman kalian di mana pun itu, di WA, di Facebook, di IG. Pokok bantu dirikan channel VJ Baby, oke? Kita simak videonya. Cekidot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tek Nur. Ya Allah, lah rancak se rumah Tek Egi. Mano nan ka rancak ko? Ma laki? Laki baka rimbo. Oh, baka rimbo. Dia dak betah di rumah dia doh, yo. Anak ka bara? Alun ado lai. Alun ado. Baru balaki lo. Ih, sagera. Dak betul dah ni. Ado mukasuik dah pasan saketek ni. Ha. Si Ujang lah tahu ni. Lah iya, anak Tek Nur. Kadang-kadang. Ah, sok tahu kau mah. Manga kau talambek bana kau balaki kok ka kanai ati kau samo anak den. Dak gitu doh. Iko pasan dari urang kampuang. Isok lah rokok sabatang dulu, nak. Eh, awak dak barokok doh, Tek Nur. Siriah, siriah, siriah. Siriah, awak lah acok ka siriah. Oh, iyolah, gitu langsung se pasan kali dih. Dih. Anyo iko, ha, dia lah taragak lo nyo. Oh. Anak dia tu babini gitu kan. Lah satiok pagi nyo lah acok iko, iko, cek. "Mak, mak, Mak Nur." "Apo, nak?" "Oh, oh, oh." "Mak, mak, Mak Nur." "Oh, oh, oh, oh." Ndak tahu den kode, kiro mimpinyo malam tu, den nak balaki, den nak babini, den nak balaki, den nak babini, ceknyo. Ah, gitu. Tu apo cek Ni Nur, babulian se? Babulian se tu ayahnyo kini mancari pitih untuak barogen, si kukang kangkang, si kukang kangkang gitu, manyiso, ngang, ngang, gitu, gitu kan. Jadi, kayak gitu ni. Barogen, dak baorgen doh. Barogen kami ni, baorgen tu lah. Dak terlalu zaman bana gitu doh. Ni, disok lah rokok kami dulu ni. Sagan lo kami, ha. Eh, kami dak parisok doh. Deh, dak parisok ni doh. Parisok indak doh. Mesok iyo. Iyo. Deh, rancak bana ni mesok yo. Deh, awak kanai ati ka laki ni, ni kacau jalan ni. Awak kanai ati ka laki ni, sana. Mati jalan masih ada. Jadi besok mu, iyo ni. Ha. Ha. Kamu laki-laki awak kanai ati tu. Mana laki ni? Baka rimbo tadi. Mana laki ni? Baka rimbo. Ma laki uni. Ma laki uni. Ma laki ni ni? Baka rimbo. Ma laki ni ni? Baka rimbo.